kinasawakati juga meyauza taumuri ibiba kalungatan tawamin binani tigo batikikan na kalung darong wala tigo nyakoy manueli na kalung sa do tigo batikikan na kalau bikin na nakaristo pero ni ko to may bikin na kalung amen tamurian dala kami wakana keneng na nomi kalung na tigo batikikan sa tigo ko ya kake na raw na kami singa binani ko ya na kausa tigo na raw tigo bayalo na kami singa binani ko ito na ka mona puta lesike ando senang dalam kami kami damai garang keluar ka ito na kami na puta lesike haleluya keroni sudo ko na wala manumano amen gua pure ele na kawir na tomata buku wakatalaki na bir na wakataw ni sipi ni ko kena na kami bikin to na kami singa binani nila do tayo tigo bikin na share haleluya. Tuno ko na tusok na tomate may buka na nonay balbal darong ada tiba na bukun kenal binaka dola tikin na soli tiba na tikin ngelang bosya na tikin isosobo negara bikin na keluhi tiba na kay waruta na keluh bosik tomata gua na keluh dabi tawa tak tiko na kabine gua haleluya tomata rani ngole na kabina kandala kawa gua na keluh isa na rawa ni ngole na waya and somo wote biko na kami singa binaka dita cisu binawale muna bibante tadi biro na kaya tomata randuri kalau simbi kima minalo tumi kima mikelani tiba itu mami dola kalau kue reda na kala lain na kami singa binani kuah cuma mibantin dinatakan itu gunai bola tambu na kami na kalau di kala lain na kami kuah sarot itu gunai bola tambu do dinan na kala lain enong gerau na kali lebu na kami singa binani kuah binawale muna kami singa binaka dita kalau situ kami kami na bawa binaka na der na topai memang itu na cisu na mami kalau tina tutonga Tuan kaya tak bisa ni tak kabokwa. Ibu kita dalam nak bukan bola tak payu mentang kerama. Tiga tahun berisa nando besok mabikin tak. Mebukan ni bala-bala yang tak kata-kata tekin. Bola tahu mata tu weekend tak. Kepo kau tak pinakau nasi kali ni pinakat. Kena kami kuat nawale udah kalau nabi badi tak hidup nama meni. Wasip yang begini bola kalau ditolak kena mata mereka itu anak kalau itu buat kehidupan sekolah dengan bola itu buat kehidupan yang kami sini benar buat bapak dengan tanam bola mengayak dua polisi dulu itu nak kau ni mau ambil binatang ibu kita kena kena tahu kan kita nak bina mengayak
susunya mami kalau dina duduk. Au na beke sataraya, wana beke sataraya, sataraya na bukawan di kawa. Au na beke sataraya, wana beke sataraya, sataraya na bukawan di kawa.
subina wali matakan ng kapusna binakadila kapita may iba titignan bulak ko subina bulak sa kakar nakapisiga binani ko santi na kemne nakalodo sumiro nga erba sa karejo ni kumami mabin binakan yun isa tiku tika sangat jelas na nom ni mosa lero sile tulu na pinabukna langgo na kender to maliw na waliw na kalo ni tiku keme bakana pikal ni bandi tike mami tigena sebala manakala guduruni sebala manakaindrege titiko akam disinga binani kuarnya aga nabi sireki ranya aga nabi wapalai akam disinga binaka indai bo siboir na batu dalingati akam disinga binaka ni kuar na batu dalingati bena na duilo mani balu kali babot ni tinati manok ni mosa pangambota kona sireki na akam disinga binani kuar na wali ko nakalo etina ni kim ni nakalo ni duro manakekena ni duro manatito ko bakit baikin na wasdom na ni duro manawatu rangun na isipin ni duro matanga nangalingalnya sa nalingay sumsun ni bangin iligin na udol kami ni singa binakay din tayo ni duro manakaila bira na Israel bali na bay mo Jericho kaya bali na rongo na kami ni singa binani ko ni na duro matigo Nebo kana bika sa mga tiyaw hindi o taguti na bibunuer na parong may kina mga tutali ko may kina kundi na pangyalokan na kami singa binani ko nebo kana yung kini na kalawrawata kalukukuha sa manong namati sa nito na kain re-revi ke mani na bibigida kini makasama nebo kana kain re-kiti na kaya lang urumiti ko eroni wali na kami ni ko ni sasi ko na kaya nakaloy maluwili nakalo sa doting ko bagilin nawalo na kami ko na lifo ba tingin na umeka na mga tigabukin na mga tao doon na layo din yung usuchuka na muli buwata na kaya ramalyo na son at pinisa na ba ito ni Bibukin na ito kinyalo doon doon na wakay tibita kalukaloy wala singa na alasang subuhan ni Siril may bunubunin man na namin may mga rumay na gabuhan may uhubuhay na bunuhan rami singa elalali ba tuloy mo na bunuhan ni Bibukin na balebut bunutan niya rinong ninalawa na makarorokin na matinto pero ang karami kayo niya na tumatagil nga ayon na bibunokin na dibos-bosa nang nilaway na tamudo ay na siya nitakali na balew na kami singa binani ko ni kimami na may mga taulitan ka nagwa na kawan ni Maro tagato may baliti kimami na kami singa binakadina na balew na siyang ko ni binaga o ni salyo ito kami kimami na kalo ni kaya na mga taulitan ko na mula Melo kanan to mo ni era to rongo do ira na profita na mo ngaya kaya misa rongo do tigo ni tandalo tigo lumay ng matawa ko saro ka may tulo na check up o mo isa ni tikina ta mo na bali kalo na mata ni toro ilo malagi pinawala ni tandalo ti mo malagi pinawala ni na suta na bola pinawala ni na sireki ko to mate na ba bulayo ko misuka na sireki ko ya kana na ba mamutagi Ayo may kami singa binani ko ko lumin niya din ko na kilani to na tamana kawai ti ko na kami singa binani ko bire lumay wale ito na isulo ikaw tumay na kami singa binani ko hotel na mga salibigin na ko ando ni kina to na kano ni vivo na tagitikin na kalo na wale ko na kami singa binani ko ni may duruma ti ko na bi kakide sar bir na langata bir na giria na kalo mo sim na luto ni ti ko no ni bosa na mga tungi tigitigin ng bulan ng kami ko na waliw na kalaw ni kaya na kalaw ni ti ko ilong ni mga davaro at gigiman masusya na nalagan at ang ni dodo ang jisu ni mami kalaw din na dodo nga Sulia
Darong tina may makana kena sa baru kalau na kalong leti ko ba dia. Na wale mo na kabis na binakin dinda. Na wale mo na biwan dinda. Wale situ nga bikin dinda pa wale binaka. Sisu nga mami kalau dina tundonga. Berangan yang tambe song ulu lebih ko tuko sam. Tu na ba saroi pinaka na kalau tu na kalau kena. Eka bisinga binakin dinda. Sudah jadi mana tempat ini kalau nak bikin dah bagi bikin dah, mereka bersih bagi adikku. Bidaka, praise the Lord, praise the Lord. Tonton mereka marau, praise the Lord. Dan kita bidaka di buat orang. Kamu so cici kena kena usah kena cukup nampai saja kau cici. Siapa orang yang kau kiri nonton di kita lagi. Tonton minta kita makan apa kita so kena apa kita bidaka dengan makan. Nak kalau lewat praise the Lord. Kalau sini orang marau. Marau dia pasal so paling tak cukup marau tak cukup kalau. Praise the Lord, haleluya. Doa. Nak kau dari mana sampai tu bangun rusaka. Erika nama dia kiri sampai. Praise the Lord. Kalau tidak apa, erlaga cukup nak kau nama dia letak. Saat cukup nama dia letak. Praise the Lord. Tonton marau, tonton mau apa? Sini kami bidaka cukup. Praise the Lord. Kalau tidak apa, dia pakai laju letak kami cukup kalau. Praise the Lord dengan kami bidaka di kuat. Amen. Praise the Lord. Kuria mata kata mati di kuat letak teranggas dan lumuci. Tal sarmi matasu. Praise the Lord dengan kami bidaka di kuat. Nei tal nama kami. Kita pakai cukup letak mata di kalau. Dan kami bidaka di kuat. Kini suku segalon. Rentam bina kira tomate, rentam bina kira banda. Dorong kena mana lagi, kena kena sol. Misalnya, kita kami bina kira kau tahu cuma mana bina kau. Lalu kita bagi kami tahu cuma sol kira tomate di kalau. Dan ya ada tanda yang itu ramah. Jadi kalau kami cuma tahu mana ya ada sol baru rumah lagi. Rau kena nampur, ya ada kami masuk tu cuma ya ada cisu. Misalnya nak kalau bina bakal bina tahu cuma tomate di kalau kena sang sebalot. Kemudian yang kami bina kira kau, kemudian rena sama yang tahu tu ramah seri. Misalnya, tapi sesuatu mungkin kurang. Amen. Utur tahu tu kan orang yang nak kita bawa tiket nak tempat ini kalau kita bagi tiket dari likon ni mul binati pun yang kami sini binang ini dan tuan anak kalau eba orang nanti mana pulau kau isuliat tu nak kau ni dor jauh ni sampula tu nak pulau telang apa kaki kau yang dari ni tiket tiket nak tempat ini kalau kita bagi tiket kalau menabak kalau mata tiket nak ngomong bola nak kami sini binang ini dan awak tinggal di sol tiket Di satu dunia
Yesu na bivante takina kavnishinga binani ko ko usibitu mapena ladhikatu memboletana dona kalau Yesu orang yang boleh buat kikima awal levuna kavnishinga binani ko kima mereka na boru-boru kima mevante tinatak sangan itu ngambasik dona kalau ipakabona mwenye bakatigo bu kima mevante tinatakan nilala tu sesangan itu nak itu ini mosa sangaya yang kami singa binani ko nanom ni mosa bule baga taka na buru ko kima menti ko na lewen na kami ko me kima me bandin tenom bulan itu na kaon ni ata ka akalo ko taka lagi ne to na solo ko itu ko ne wal tambo na dal ni bakto ko na taraki no isang solo na siya ni roa ka mata ni ko romantis awalnya ni solo tu ko ni siya ni lawo tu ngapakati ko itu na kalau itu ko na ti Merani tu ko na iwara bulan ti ko na kalau kati ko wati kima lawale na kalau irani kima miang itu na kai tuan ni buni tu na to na mau ati ko me bambas ka ti na mau na imuri ko merakilati ko ni to na kalau itu ko nona ko bulia ko lewa yang kami singa binani ko to don me lebih don me rokoi don me tokai don me waka dari kami singa binani ko raw nyo kai na kami na ko ni kima misang ni to na ka kan to na ka akalo don me ba dari yang kami singa binani ko na wala na kalau wala sibito ni na ba bin binaka ni sa tigo sisu ni mami kalau tina to Haleluya, tamai tiku kita kelali besar nak kain terselia. Ada bukan di lawa-lawa merah, di lawa-lawa mai, pambutan di menamayang. Praise the Lord. Nak kami singa binani kuat. Yang ada bakas sama ni teban ngata kau binakan nong tiku itu. Praise the Lord. Amen. Tuhan yang boleh tampuk kata tim ketul di masa awal keruh lalu tu resina. Resina wala ani marah resina. Enak marah. Kena ya lo tampuk yang harus singa binani kuat. Haleluya. Uli kan yang boleh tampuk. Bukan tu yang boleh tampuk namono kuera. Andre mana profita perantongnya. Haleluya, nangon ni murko, nangon ni altam. Amen. Siya ni kalungabi Moses nangon na. Kalungabi na profita. Praise the Lord. Amen. Santo iti kuwat kikin na bukayan doon na bitalim ni kalungabi. Kanakatuwa. Isarawa to ni kami singabi namin dita. Amen. Kaya ko ito ni kinibol tamo enda sa wiliti kumenta mata pete.
wakaturang sa sinikaw kalibay soro na ano mo nangreba mo waduni o iko nga ba nakalaw sa rani pelita ito sanduy matabete tekianda sana nakakatawa beti masa nakam Prislo o sa watu sang anong mula watin tinatang malala waduni ko nakalaw kaya doon menda utuwa na tingko pelita ninda tingko na doon ako nabangko doon menda ng karaw na nakalaw Prislo me kuni taro kita na boleh ng karaw nakalaw Prislo amen kaya kayo sa waktu niyo po seperti ini kan sih sa waktu itu na po amen sa talent ko na kalaw sa tugon na tiko kemdo na liluti kaya ya kaya sabaya alo man ni kalaw kay waktu itu na kaya na tamatan amen kami singa binay ko mampo doon na metan na wala kanta ka na kabilang ko wala kanta ka binang sa malam pero metan ko ni kalmata tumaga abi kaya na sere ni bermin ko na tugunya lo ni o tina sere au na surat titi ko na tamaga ni kalaw brother sunyo ko na mamatay ko ni tugunya Karisito sa Pulabella, sa Sekaniko yang sa Pula. Karisito sa Pulabella, sa Pula, sa Pula. Karisito sa Pulabella, sa Sekaniko yang sa Pula. Karisito sa Pulabella, is no longer I will live, but Christ liveth in me. Is no longer I will live, but Christ liveth in me. Jesus is alive in me. Is no longer I will live, but Christ liveth in me. Sekaniko yang sabula, Karisito sabula beya. Sekaniko yang sabula, Karisito sabula beya. Sabula, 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 Karisito sabula beya. Sekaniko yang sabula, Karisito sabula beya. Is no longer I will live, but Christ liveth in me. Is no longer I will live, but Christ liveth in me. Jesus is alive in me. Is no longer I will live, but Christ liveth in me. Sekaniko yang sabula, Karisito sabula beya. Sekaniko yang sabula, Karisito sabula beya. Sabula, sabula, Karisito sabula beya. Sekaniko yang sabula, Karisito sabula beya. Jesus is alive in me. Is no longer I will live, but Christ liveth in me. Sabula, sabula, Karisito sabula beya. Sekaniko yang sabula, Karisito sabula beya. Sabula, sabula, Karisito sabula beya. Sekaniko yang sabula, Karisito sabula beya. isang bulan praise the Lord amen nanon rakilaw ira di bulan na lori weekend na lotu ene kami singa benani ko sinra di bulan ko endangi mai tiko ya ba malu kaya praise the Lord tuto na menta na barita kan di bulan tiko ko ay namanda marote ko tiko ne kami singa benaka linda kira tiko sobutal na lotu
Ausuleta sarchukana tamatani kalau tolong menelo mune kami singa vinakan ikua. Kau gangga seneni beisa unida kelemu tani beisa lebi Jehovah Elohim Tunai Tungai Jehovah Elohim Tunai Tungai Leonana Senani Beisa Unida Kalemu Tani Beita Levi Jehovah Elohim Tunai Tungai Jehovah Elohim Tunai Tulay ito na po sa inyo mga binbinak. Roni Bantoni na nang dati ko na kami ni singa binani ko. O kilani na ba. Na singa bengan ito na kabir na so. Na kami ni ko var ni tagati ko ni mami kawai. Na kami ni singa binak hindi nai na bukun ni no mundo wagayo taka ni Roni. May bante o tagike ito na pos ni kalaw. May malitir na tigoy kaya pagkatalaan kinabigyo kami na tumay. O mambutan ni sinto tigoy kaya bandon ni kwa raw tumay. May tugon na naluto mo yung malitir. Saya may viso nga nabunay lagakin. Naluto yung malitikyan na tumay. Praise the Lord. Kaya yung may tulikin ito na pos ni mga binibina. Ikaw ni singa binani ko sa darong ang iti ko ng dominikali.
guna kai na bite ti wo ko na andela ni bonongo mena ba vina te kin na vika samai mga yotaki. Praise the Lord. Nakauwi bukiti ko na bugo ni malde po sa yango sini po suna tumat. Sa ni vital na ni tumat. Guna kai tu na ti guna kala. Tugo ka sa tugo na nakalo. Kina bade na ta. Kina yanzo ya. Nakabisi ka vinani ko ang bote ni do na ti kumay do na kay sarang iti. Na vinakan ni ken na may pagayota kinela na lot. Nakabisi ka vinakan di dai. Kaya katal ngay so nakando rida. En na buku ni suli-suli nakabisi ka vinani ko keretan tukan na virus. En na buku na rambulan na suli-suli nakabisi ka vinakan di dai. Kawang bote ni na nonton ti ko na viva kalawang teknikalo. En nakabisi ka vinakan ko. Din ni kau tuan nanti kau nak aku ini sangat ni bosan langsung kalau tuan nanti kalau tambah salah kalau kau buat kira turang kan kena bahan titik tekno bosan ni buat kiri kena yang tu ya okilah ni sangat ni tikwa dengan ni sekolah tu toko nanti kau nak kalau kau buat kiri ira cikgu ira release bevan titik nanti kena bosan. Ko ya nanti ko na kabini ko chisu na wale ko na kabini si mabina kay dinta na wale ko na lomo munyan ni baka kilati ko na tel ni sosok ko o si bendo na ngom na kibabina soto ni era na mantinti na takayo inti na kaluwa ti ko tineke me baka na vika ni na baka dor me baka na no ni bos ni volta e vola tu na polo bir ni sulo tu me romen na las na tumati ke na en na din na tonto ana bos ni kalau yang abuni kena tigo nakalo nakabni ko nabundang nitiko kena tigo na susubalot miado tigo na viva kalungan tayo may vike mani vihir na meron na kilatiko nito na lot etiko tigo na kena kalo yung bula etiko at kikima ni may kena kalo dahil tigo na kabni ko na kena pakatudi tigo na bula may wakanong ni Mose na rong masusya na yadatan yadang nidodo na Jesu ni mami kalo tina tonga sulit itu kena tempat ini kalau kerana dia mai pilih kita kena taliso ne kami singa binani ko ne sang itu kenda hombala praise the Lord naul tang kina se ko naul tang uti kina manga saoti au satu uti me bakan ni non talotu ne kami singa binani ko ya naul tang isul ter mai via ne kami singa binani ko se ko na matetu ni klau. Amen. Ni utuko na tiko na matin tu ni kalau usang ni bosa cikum balenti lomalai. Au bosa cikum balenti buru-buru. Praise the Lord. Amen. Na matin tu ni kalau ya ina buru-buru ngo. Na matin tu kalau malai ya mai laki ko tikin na kena kalau. Na kabini singa binaka dinai. Praise the Lord. Ya na kai bi buki kende tikin na ni ko tiko buru-buru na dono mo lewe na matin tu ni kalau. Amen. No tu na tiko na mala sawoti me bakangan na mati tu di ba kende tiko na kena bilu tagi mai wana ma prime minister era tiko na ministers tiko na permanent secretary e va chuka na kena di ba kena mati tungo me roni la ga tikina na lomano ko bilu tagi tiko me bakana kai kila ko me bakana le kai sale skin mati tu ni kalau itu utala no na mati tu praise the Lord e di ba kita na baka sama bakalo ko ya ko vina ka titi ko menda lewena en na kabni singa binani ko rongo da ke ko iksin lewena na matin tin kalo iko na sinrawa tin dona ka praise the Lord amen en do mo na lewena en na kabni ko mbeleta na kaila ko mai wana kalo ela ko ti mai wana matin tu praise the Lord e simi la ko mai wana tomata bukayan tu e sulu chu mai wana matin tu
Amen. Boleh tolong anyo lewe na mati tu ko ya du bi ku timekin na vi varo tekni kalau me vakai na rongo de tiku ne kabni singa vina kendi na o su tu no te ni sintur ke de bom palavu ne kabni singa vina ni ko tos tu tolo tiku vikenda na lingi ni kloko e bi tanga na ka una bandi te kente kin boleh te na mati tungo praise the Lord ni sa chiku na mati tu se o lewe na mati tungo ya iko kili ti o mai daki ne kabni singa vina ni ko na vi varo tekni kalau e la ko mai vi ko boleh te nyo lewe na mati tu kera menda na redu manda ni bol tamp ne kabni singa vina kendi na praise the Lord. Amen. Na chon ne keno ase tolu vambuta na tiki na lima beka ne kabni singa vina ni ko wili sompu Sakai ko Jisu. Sakai ko Jisu endina o sakai beko ke bakasa seng Jisu endua na wai ke na tamu. Ena seng ni duru rawa ke mate ni duni kalau. mata tini vinkai tu na tiku vikenda ni voltam tu na ko seng ni sudu na wai vatiken. Amen. Praise the Lord. Nalo tamu iko na seng ni duru na matin tu balom matin tu ni kalau. Amen. Ya na mo ni sala ni darawa tu bikin na vivaru teng ni kalau matai iko mo na baptista ke na wai. Praise the Lord. Daga kana kena wase ruat kene tulisan ul kawa lu tu na tawango pita. Wang makala teki Jisu tiko kwa. Praise the Lord. Bai na daga kwa se rua vuno teki Jisu tiko kwa. Amen. Na vuno li thawu kina kwa vatongo na kai tuguna. Amen. Kwa saranga lagu mai me vang bule kim do kwa na yalo sarsawa ni sire. Do ke vakota tal na ko vilotai. Kwa hanga lu thoka kine lona. Era kai taro irna lotu na thawu kima mila kafu ngona kange tuguna viro pita. Do vi butuni baptista ke kem do bagan dua ne amen ya dai Jisu Kristo mem pokoi ki nom de volvola do ngai rawata na lo tambu misul sol sare de ngai raw na lo tambu ni sambo praise the Lord ken male chiku into na ka memori na ka ni singa vinani ko to ni bol tambu na choso ni ken wasin tua tigene walu tu na tawango ko na singa ya e vol ni vunongo me ka kuni ele mai musu mo vagana anu kina nambo mi wat kina sing mo vagambo ta kaza ka me vakana kasa ule kina ona ngai tamade azo amen lo tu iseng ni dona ka e daga ta kitunga vog vitali tu ni tu ento don memori me vakana kena sa tu wana tu na klo nona talati me na Kristo nona la me na Kristo o ko mai vata kilati go ndoni vala salva te go kena long ni klo ni daga ka va seng ni vagatar tu endana rawat na kai tu don me rawat tu ni vagombo na kalo e me no tu na ti na vagombo na vosa na vagombo ta blete tu ne volta mate na vagombo ke sengana laka ken mal ke vagombo ta mata vagombo ta i kona laka vuch na vi kai vagaroti ko kin na kalo ni tor chana ka vit ko nai ko ya ko tu ne chana volta bo ne ka ni singa vinani ko baptista ke na wai amen rawat na lo tambu ke ka sengani baptista ke na wai amen sang ni rota na tambo na sang ni luru praise the Lord boleh tongko na kisar ngai tu tu me daga te ko kine tu ni sa baptista kina wa imbo ko ni vol la sange roni la ko na tambo sigren chigo ni chigo na tambo ya signify ta ko chigo ni chigo na kalau sigren chigo ndo no no sin sabseba sigra amen the don me muri me chigo na sabseba me la ko me vokai tu na tigo pita do sabseba be holy me vokasa sabsabatal nga na do klo na vos na holy ken normal endo na kai tu thoko endo na kai complete praise the Lord amen sa ni ba meliki ne do na ka ya na bula ela ko mekina na Kristo ko tu ni kino pita ko na lami tawala praise the Lord si do na kai roni mbite kino ko me dala praise the Lord amen na kam ne ko bula na dala ela ko tu chi na bun na la ko mai me mai vare tar vikindar na ken evalwal me rotanga ni do rovando ni kino kendar praise the Lord ya na vivando ni kalo chi na ken evalwal saroya seng ni vagatar tutu amen pelete tutu mi chi na ni kalo el ni kalo ko chi sem ta chi na kalo ina do na bol ke pakai ko ni vol tampo fola chi ko pole vir mi corniza amen dosa sel ni klan dosa vale ni kalo kasa chi vit ki kem do na el ni kalo iko na vale ngani kalo ni chi na el ni kalo ana kai tu ni chi ni vol tampo bosa bagada ta na Kristo rauni bosoti praise the Lord bosa bagada ta na tam siloni sam ni bugo dira boleh tanah bibi ni al tampo praise the Lord
na kabini singa binani ko na ya lo ko evina kati chungo michungo tikenda ya na ya lo chunga mo ibona kalau. Praise the Lord. Na kabini singa binaki dinda ni toro chunga kau vitu ko na ya senga ni baptista ke na wai ke na el tau senga ni dur ke no mali ko ni sidro te dona ka. Amen. Na bivando ni kalau ichu ni lewa na matitu. Na kabini singa binaki dinda. Praise the Lord. Dari naman dani volta pun na kabini singa binani ko ni skill na kenwa setul sa ul ka ona tugin ay rosa ul ka lim. Amen. Ne vadi ta choi skill profechu na bu ni vi kai tu na tingo ni volta bu vi kenda na kabini singa binani ko ni sala mo kabimbi me. Amen. Tu na ni volta ke voka singa ni baganda vi na ra singa ni bokodi. Koya to va vini vinanga kin ni la mo na Kristo ko te mo koya. Mero ni bokodi mero na kena. Ena nomiti ko na kabini singa binani ko. Doutor chukuna kawit ko na. Amen. Sa chukuna la tambu sangi rano leo ni matintu beleta na kake dia na zakazati ko kinendo ena tubere ko tikin na ni kalo. Amen. Matai chukuni kala okenda menda na boga yokin mai na nonda boga tinata na bos ni kalo sa boga yo sa na gai sulia mai na kalo na kai tutun me chuba tiko. Ke boga greda na luke na kinawasi chikka dua. Amen. Chuba na iskele andana gela kin luki chikka do chikka tol. Itu kena cuma ni volta pun hal tambo isoli virera kir ngoi sip kiri mai ban itu cuma kau itu kena hal tambo isoli kiri na nomu mas mau kiri na bos na kiri bari tak juga endo na sasana. Praise the Lord. Na kalau na bingon na kede pagare di gutiki na kosin di goisa. Amen. Praise the Lord. Kau redi cuma tu na kau bisomuela. Praise the Lord. Amen. Saya juga kau lumani vale ches na singa. Ortu sata wali keda ortu na tu kai chesi. Amen. Siberangani do indo na wana kalau. Tu na ko bi amen. Tu na Samuel bi chesi se do talme kai mochi tu na ko indo ngai. Wa ta na ti ko na sip tu na ko ko tamai gor. O ko ta na mena la beleta na la ko na sibrenu o ke ka sinta bali ke ko. Amen. Beleta ni sa fambo chu na manteni kalau. Praise the Lord. Me vando ni vivir to mo me san sute sola. Ni taru chu na ka vitu na. Amen. Tuhan vangwa ne volta ngai duru nga mai lomo tebita. Amen. Sa tuhan va na kalus. Amen. Tuhan na Samuel na kalu ko sa nangwer. Lumut ko ngor na kenis. E tuhan ko na bosongo. O singa ni reda me va kai reda na. Tomat redisa. Kalu reda na ya. Amen. Na kalu va redi tuhan na lomo ne kam ni singa binani ko. E sini tunga vangwa e ko tumai don lesson e vangwa. Amen. Me mo iwa vitalia te tunga no lot. Sengai. Na kalau e orderly yo kwa. Kwa sine kalau disorderly. Me na kalau tunga wa vitalia. Dendrenga ni tuli vivo kalau te kya. Ngori na banana ne tuana tomata. Ko tuana chukwana kalau. E tuana kame mo irawo ki. Tuana kai coach mai me politiko batkiao. Me do rawat ki na vi kai tuana ka bud na kalau politike dar. Na kami singo binani ko. Praise the Lord. Na kain da bito sa gichukin. Amen. Da bire kitigo. Da vingol lagi tigo. Bela termati tu. Sen chigo. Da sen ni lewen na chigo na mati tu. Amen. Ni sao lewen na mati tu. Na kalau vehiko. Praise the Lord. Na kay rama na kakede. Na kami singo binani ko. Roma da tigo na kai tugo ni bol tambu. Au kilair na nongwir kilair. Praise the Lord. E sintu nga bango. Bela tinyo dhuruma mo na balengo. Mento may karav kalau buat siyola ko na balea. Na kami singo binani ko. Mena tugo ni sakili ko na kalau. Val. Praise the Lord. Koi rei chubani valvala. Na kami singa binani ko ya redo koi weekend. Praise the Lord. Tu na bango ne vol tambu sa wo so koi weekend. Amen. Boleh na kaya ka ba no to kana tu no koi. Ona sel ni binaka tike ba ka ko binaka. E na mali bosen salva chumai na baroni rai. E rede ki no koi na bula. Praise the Lord. Ko ya rede tigo koi na kami singa binaka di da isi tu apa ko itu. Ke ba kai tu na ni to vando ni ngona gasike yendina. Vando ni ndona kai tu ba na chukuna kala. Praise the Lord. Me mo ina kai doni tu ba mo blete chuku dona ka. E so do me tali bina kami singa binani ko. De do sindromo do bina mo mataso. Praise the Lord. Yo la mo indon ko no vango blete ni. Amen. O mata sar na kami singa binani ko. Tola bali utal na delinga mo na kena tola tu me mataso. Praise the Lord. Amen. Vikim do ne tu na sa sugo ni sorry. Amen. Then don't go get a kind of kita want a plan Nicolo. For I know my plans for you. Praise the Lord. To no ko kilana no long bullet kemuni na kamon binaka kin kasini na. Where do my Lord to begin? Praise the Lord. Amen. Nakai binaka tichugo. Bisuko na lotungo mo sa dewe na chudera matitu.
Amen. Matintu na baka sama mo matana tagatigo na kain dudu ni mikilikin na kalo. Amen. Ibu kai kudu dudu sana na dudu. Amen. Kur sini tutu ni kalau mintu dudu siapa? Dina selas. Kita teman kalte wasili mendere teman tanggo ilu. Ngo sini ngo na matintu obos ko na matintu. Praise the Lord. Nakasih dondon milore pi ko nyole na chuna matintu. Berarti ke ni rinyo man. Ikira Allah siwa. Ni chike ke sambon dendro iku mo kili na tomatu dudu. Oh, ada toy. Apa itu? Ucimo sadar ni lulu sadar. Ni boleh binana tomata ni kalau. Usi bosu goya, au bosu vi kochumewa. Boleh to kochumewa tu dorme como ni kuiki. Praise the Lord. Rokok me viso tadi. Boleh to pergi la kuiwal santo titar sal kuiwal. Anak itu ne volta buir ne na mantin tu. Praise the Lord. Tu no vango ni sa tu bot ke Kristo. Kristo ko kochume na mantin tu. Praise the Lord. Amen. Me vara ram takir na rona. Tu no ko ni sa tu bot ke Kristo. Kebaka tu bot ke Kristo. Kebaka ke sen ne sen. Yo tu no ko kebaka sa lot tu ne tu ne lot ku sa tu bot. Yang tu belore ni visa. Ke sen dalam hati tunggu. Praise the Lord. Kebaka satu bagi Kristo itu tumat sangat bulimu. Reda salute nabi makamaka. Navosa nari do redo manipol tambe tai sau cukuron. Praise the Lord. Nono tuh cukup kuat. Navosa avokati kuat. Praise the Lord. Amen. Merani bang magal takin nakai don melurai. Wai doi vagambota. Nakai nising binakai dinai. Ni terus nak kau betunai. Duduk mendalai nama itu. Praise the Lord. Dari teman gani priu na kena wasetin karu tikina rosawul kavitu givil tangan rosawul kawal pola tiga gili nom tibival praise the Lord. Amen. Nesan tibival gili oh li kosaraku. Amen. Wil man bikin rosawul kavitu na kavini singa vinakan tindai. Amen. Nendo chuna no beltamba valai kirani wili liuya. And this word Iperitit karuah rosawul kavitu. Terus ketuan tibikin tanangon nalingan kaloko. And this word yet once signifies the removing of those things that are shaken. Ruang salah kau nak bos ni kalau. Guna food not the chicken we lo mani balik ko praise the Lord. Aci guna bos ni kalau pitik tu belum baru ni raik ni banana. Boleh tu nama baru ni raik na lot. Dia watawa tak. Nabi buli ni kalau tu dunia tu ngai kini ko. Praise the Lord. Tu dunia tu na kau ni ko. Yesingal tu ngavango. Ronga na kalau ko roko hotel tu na mo watu luang. Kebu kau sini vevati nanti yang ko nom ko. Praise the Lord. Sida ni baku ko teki ko kin. Praise the Lord. Kebu kau vevati nanti. Bos ni kalau sa ronga ti ko. And this word signifies the removal of those things that are movable. Praise the Lord. Nama tentu ko bekat mental luango. Mental mendi. Praise the Lord. Kau nak kaya sang ni nayang vigo, mevakana vimbule buli ko makin na kaloni vakatikbu, tu no ko let us create man in our image after likeness. Na likeness ya lau cuma na bos na resemblance. Ento na kaya tutu watike na kaya pinakata na kalo, may reyla ba na tumat. Kaya normal sang ni vakataro tutu, praise the Lord. Na vimbuli niyo sa tubat kay Kristo, no nalang may na Kristo. Amen. Niyo ko bakandi na tao vakayoki, o ko sarama ni rey ni kalo. Amen. Ani sungai na check up ni singa sa tuo ko ina te kadoni ni wa withuai tu na ko bir to na nona. Amen. Le ma tu wa sa wa siro ko ni le uchu na utina la le la wa chu mai ka wa siro ko bite no ko na mate no soas. Tu no ko do ta ko sili u ko kendo. Ngo ela ko chu ko me ni soto batiki iso preso. O iso va sa sa te ko chu mai preto na tora. Va ta do no vos vi va kalunga tek mi vitaman. E sini mo sa sa vai murio cheko preso. And the kila bina chu ni talo ya. Se wa Amen. Na ka ni singo na ka dindai preso. No na varota na kena toro ko. Na vos ni viva kalunga tek saki do taman. Berarti ni kilau ko preso. Da mo ko na linga na kilau ko. Sema suci ni tavina na huting yang ngomong preso. Tu na ti ngamo ko iso ngamo na luvium.
Praise the Lord. Suli kino ko na bos di viva klongate. Sali chigo ko merolisot. Tala ko iliu dono waswas. Praise the Lord. Arata ko senya o Jesus satu misanan tu. Vari di ko chumai. Praise the Lord. Asanga ko mero Yesu merendrida. Entina tuana kantu no ko. Praise the Lord. Membaleta na non romo isota na singa. Tuna vango weekend ni volta bu. Praise the Lord. Non rotula ko nya sin ko itigir to is. O Yesu ko vari di cheko pichunga. Praise the Lord. Nangona redi cheko pikina ge di de no ko. Dice no con que no conti qua che rimuovi qua prova una cattuno qua avrei corre sarà quello arriva nei re calo ya nei vala preso lo ci re da tu re che la chingo e che la vaca sama che la chingo la c'è nei re calo ya nei vala la ho ci mi na Cristo preso lo qua con vola ci go pol per risorso lo mo filpa che no se tolti nei dio tu no ko pita na kake na boleta me che ro kunne vota ka preso lo kunne vota na che na vina ka tini vala ni bule la me na Cristo me no gutu do con e capni completo na ngone re di kokin era sa sin re di pol era sa re di na Cristo se ni vala tele mikino kwa meranyo katendu ni toto vate kena klo ni torchuna ka vet ko na kabni singa ni ko tuno ko redi o redi sarani klo bolta da vai kile ko eni valvale kile kine ni tamanto va sasa praise the Lord ken mali chuba to na ya ne kabni ko ya na ya lo yes bi wanant ko ya bina ka chumi chuba ke ken da ne kabni singa bina ka dinda ni redi mo da ne skill na ken wa situl sambul ko ono ne kabni singa ni ko ni vorro vo binaka ena singa ni pala una no de tiko praise the Lord amen na kabni singa ni ko doni tiza tanga tuya amen yo ibu singa mai un tiza wala ke gela ko ta wena tiza ton lengle na ti men na bulai amen really tol sambul kawan ang nagay kurata we ke mundo na way makare ni rede mai na kurete ni wai na kabni singa binani ko na baptista ki praise the Lord amen nindo sa tamurumudi baptista ki na kabni singa binani ko sana ngilaw tan na fika maka sana ngi bas kana bo inka sa ngi rawati ko na vango ni voltam and he shall receive amen kilmo to na ngi rawat amen ni sin tu bongo tu vango ko ni nara ni ko na tomat sa baptista ko tinga na tu na law sana na lulu araw mo rin tagiko siguro doon sa anak kairaw amen sangay mo na nakalak menda taliro raw na kanyo tubirikin praise the Lord kuya sangay raw kinalatam kuya ako tunay ti ko na kabising binani ko nalatam busoli virera kerkere yana tomate mo intang di varong banti natin na kairong laga tay ko tikin praise the Lord e sinra niya mo intang di varong io ko tinga mai vi con i valvani bulan ai con bulan tikin neli se me gi chulo ki ko na ko sense ko si chuguna o sa tu no tichu amen be holy as your father is holy praise the Lord and the kabli sing binani ko mundo sabsuba me vakasa sabsuba na timondo sa chumelo malai and the sinra la ko na kan klo ke sa sabsuba amen ken kila binani lili se ba amen 1 2 3 4 sinra ni 1 2 4 3 saya lala ya praise the Lord ken balik tu e tu hana tu na kalau itu don me kata kata ko kin ende momot asana on sal memori so muria ai bola ni bunongo ron vakambota kava me vakana kake desa boleki ona kitu mata kalau ada di sini no tuvago ongi kita dali do no mo ngana ma domingo sa televigo me na klo praise the Lord amen televigo me na klo na va sa me na stavigo me va kanil kila ko ni la chuna ko vati amen la chuna tanga e ma da on de vigo sini do dala pele tol ngam no sen o ko esa sini da ka va menda muria praise the Lord tu no ko e va tu vata ko ki do na tamata buku e va mbota kava praise the Lord tu no ko e va tu vata ko ki do na tamata buku e tra no na bale ndeli va praise the Lord tu no ko se va kuna thani se va kuna oda e na se ni bale praise the Lord e na kapalo me ke va tare ndeli no praise the Lord e se wala ngani bale praise the Lord e kale na ke na bale dona lenga e do vigo ni lo ti tingo praise the Lord of backslide wala ni kila to do ko fikir na pondo ro chikin na kam boleh te ana kai na kita na kilo me kuala ngani bale me kale mo na kin na bale boleh
berat merentu na vir na redi ucu giretuleiku dia siap itu matalututina girawa udah dari boleh mungkin musuh tinggi kalau mau rawat kini dona kan ini sih dona kalau kan ikut nonton mas tu nabi coach kesam kita nonton mas ini sih dona kayak dari teman-teman kalau dia nak kena wasilim praise the Lord udah yang di mata dede praise amen tuh benar-benar cuma kita tu berada top orang masalah batu sini kau mana kiri praise the Lord dari itu cuma mau beli tu sarung itu ni nona tala mentu tala bercakap oh ya biar bagaimana mau dibulja ada orang tu dah bila mata ya kalau dia wasilim mati ni tidak kadiwa rumah tak Iya, sabot ni reda mai ke vocação ela tampo praise the Lord ke mau malvaya amen não boleh bayar lah ni cuma ni kalau ke sana nasi amen ni bayar mana bola go sana kain tu guna cukup bigo tapi go cukup praise the Lord itu guna cukup bigo kemani não boleh sebaya macam ini sebaya kita desa ni lot tu guna cukup bigo rana sistan tu nangon kau mas tu lere di santo lang may naluto ako mandanatay. Amen. So gini, di dapat teman dan nak ambil rekor ada nak kalau nak kau ni vinakat. O tang cuba ngurus kalau kau nak kau vinakat. Praise the Lord. Veto selim, veto semur. Praise the Lord. Oh mandanatay. Iku na rin tu na viyong tu bala ngurmat kali kau. Saya asal nak handin. Praise the Lord. Oh mandanatay. Take it off. Bos mandava, tu na vai tu na ka. Anak itu ni voltam, praise the Lord. Orang yang sana Yesus sana mengetahui ni tuan dan mana. Tu ni tu mai viku, praise the Lord. Orang nasa, dalam melam makin nasa lagi kilai ni ada foto bana kai tuan, medaboti praise the Lord. Nanti nona lakukan yang kau sintai, kau kai tai. Amen. Kita membeli, tapi tu cuma bos, ya tai je. Itu apa? Ngiri. Amen. Iyo kalau tiwa selima sas bayang go na kai net kuni chubi go nyawa bayang ke bukai go sibe ronga do vandu windu yo kala do tele sala mu itu ko biko praise the Lord iko bayang ya do chungo iko bayang ya na votu na da ni to bayang iyo iya sabot na talaga nito mo votu ya ke normal isa chuna bayang na dharibu chuma na kango na vikango praise the Lord ke mobile tu na chubi ko bayang au tu na chum menda bina tu na vono kente ni kwa me chuma na matin tu ni kalau kongo na block ta kita na ka asin rao amen na pina kata na kalau me konten na kai tu va amen awa manda brother pinyan chuntin ka na tin ka ba chuma ke ro chuma mo dres na tu e chukura ni wili tawo chuma na wili ngayon ena bahoro tinggi uko ya Ile mai ena buku ni bol ka inda sinya gawara kina na kai bahoro tinggi na kala o va vina o blet ni tala mo kwento na ya praise the Lord amen chunti ka na vitu tu ne tingo ni bol tampo na bos chi chisu tu no kai na vio mo la da ke na sa ni la da ke ena sa ni la mo vi kum do ni vivo ni mo ya na ya lo ko vos chi na la mo ko na ni mo tu ber kent me salvat menda vata kile biki tena lomanikalo praise the Lord tomata vayamo kwa disibrani kila roho na lomanikalo kwa kutuni chiko pol viru me roho nikino wase walu tikine walu amen tuno kwa na tomata vayamo na shangni the roho ni the kalo he cannot please God he gonna sibrani the cover on na kaif na vana kalo amen kwa ya kwa ngandri vikin na altao bulito kwa nga nangira ni vata kila viku na lomanikalo neka ni singa vinani kwa ni to chona ka vitu na i rongo de chona tigina ngo na kai tu na amen ndio kwa ngana ngai va vuna vigu mo va ro te kina kala will ena bahoro tinggi uko va ro te ke ko ani sala ko mai ke sa chuva te ko praise the Lord amen le vuna ngona to mata lo tu to ka tu ni sa ro tu holy er ngai sini kala ni to praise the Lord amen ni ko kito baro bibi mo sa vos ir na so lo tala chuo to ko
Praise the Lord. Tutu ni matata binangat tu. Berarti ni vala ni nota. Lot isi ni kuciket menta tu ten mo ivira ni si lot. Praise the Lord. Ni tobo itu te indo tinga. Namun ni lok mikinan tau. Uko mo iva matata takasangan ni tobo. Vaviti tinga. Ito rin na kavit ko. So mo na sa sibe na lot sa sibe o varok. Amen. So vi big. Praise the Lord. Vakangan kaya viki. Sila. Amen. Murima na kinangon sa. Kiri orto na masal di pantunya arginta sampo sangi pantuni angi dulu mana lot. Amen. Dore itu na kami singa binani ko sindu itu ko na via o kilanga moto na vosi de favir binanga intola na ito vosi ni tovo ani ta karabi na kalo praise the Lord para ramata na rai para beliu ta na kila praise the Lord ito mi kina be kana rai. Amen. Siber bilang mana lot tu sa vosi rabi ta vekya dalla ko chuna kor o chasa ga kumuni vatan. Ngwana lai ke vike itu sange bos vir dalla ko vengo tu na ire na mar la voleva che chiama lot dalla ko chiama le chuma malo preso na pleto kimni na varitak na bulni tavat kinna ni na lori ko na kilisanga o to na tamu vina ko to na tin vina itu chuna ka vitu ko chuna ni klo amwele unara vil ye kisha na ni klo ko na kana iya ni na kau terang ka bakataki la be kendo arela ichi manalo tamu na la mo ko na ko ke mo ko na kani kalu lagi mai sulu ni ko ken don me rambo le na rai don me rambo le na kila no matata tu ve na kaki praise the Lord. Amen. Sega ni don na ka usale subango me ge tu siki bleta na matata ni ka fa te kila. Amen. Me bleta na kalu ko karaf ko bara chiki kalau tiwa selim, au nisinter kita malahu kila sarot preso, amen nak bisik nak tina. Kalau tilima, iya sago tu nada ni to bakaya, foto nada ni to bakaya, sapa kongo, wakongo, ichi mana bayang ongo nak kain tu ni manifest mai ke bakai kore de vintua, iklan sara bayang. Membalik dari tu ibu ni siapa? Lutu, sama-sama lutu sintu dormi tu ibu ni. Gosi ne kono ni vivuni. Praise the Lord. Che ve pretend wala vana na mai wate kile. Na kanti ne chuvi ko praise the Lord. Kina lawa. Na wane Jesus. La na seru. Amen. Kongo ene tukuniko. Iya. Kasaba kongo, ando be butokoi, Dobe butokoi. Ando dara, ay wala tau saba, Wala tau saba. ando ngaro, Ngaro. ando soro kinabi matakau, Tau soro kinabi matakau. Ya talendende. Iya. ando kakay sausaw, Do da kay sausaw talendende murmur lemam. Iya. ando be dati, Do be leti. Vengati. ando dulu, Dobro. ando Bemba. abisi mga buru-buru, Aro tenis ada ni kilaja. Napoka vota ni kaitu. Kota libere jo aku. Tanah kanggo bawa hari sekali kaya nasi. Ringgit la feta na lingam. Fakal ifiko ya usah. Au bola chona bola kor. Nakaluwi na kata na visa ni ko. Mendo na kavu pitiki. Berando tempo mana tu na kavu. Diri dia umai. Aru biu na Israel bersatos. Ipo soko vi Moses. Au vena katimo. Taka vinda na kis pora na kul biukin ng ato wat kirua na kiniwa orto na beti merta na maindola sana ya vindo na bunua au na ngelesu levi na ivuna kwa nivuna ya na kena vandom tungamai bitu sare lo manikis yang gua na vuna tu na kwa usabi na katsirna yu chigo wat kirna ko tamat ni siri na kai bunu tek chuni ko indo na vuna tu na kwa sansia ni polai na ternivat awalai nantel ni long tu sama lo vina kata ko mi biuki na belaga o vina kata mi uti ko batikir na no temat o di tu na vi ko no pos lo si borre ni volta trovango na angelos viro no vitim sa suda na wani go me ba to kai na no Emmanuel na kalau satu ti ko batikik kan ve chu batikiko ne kam ni sima vina ni ko na bolongo e va tawo ti ko na matitu e vi vanta merro ko no Bleta la me monisan ni no na televico na ngono tangye ni kene na tine ti ona katu no choi pone na mo ipati me otu no kwa na kalu kwa na tawo ene wa ni matikisa
Amen. Ako ay kawin chukwe na nung bola. Kila chukwe na kay ko lago diro. Isora chukwe sam. Kaya kasito na kalenga chukwe. Yesora chukwe sam. Iwe ngunsan. Ni nong satabi. Nona stavir. Me vai na kay ko hiko. Kunti ko no bola. Au na kamu sabo sutakin. Na kakila na. E na kukuna na tingtaki. Belita na la meron ngunsan ko. Ni bola vir na tingtaki. Pero kila na kalo. Me bakana kena tu sampai kila tiku preselo. Ele fikir sakarau tiku na kalo samaro tala tiku na kalo. Di sini lagu kita ni lagu. Gua ni tik pun itu na lagu tiku na kalo preselo. Kaya kau reda ni talo ni butinya ni tengah butinya. Tu na bango saya le nyoko lagi. Ngire nyoko sana dua ni keli. O si roci ku preselo. Ngire do kau ni do la saru sa cipta sana dua. Amen. Itu ni ngawaya na nunggu namu tiku mai ura. Amen. Kana bango kana bubu tiku. Tu na kayu sakanya. Umay preselo kaya kag salot umay to naka iko kanya to umay sing ni politiko tiko naka iko kanya tuno polo bir ni sing salot may cornel kakun na numutungan na kami politiko na numutungan na kami politiko ratan non da loto kenta sing ni politiko kenta meta may rawat tingando marlo talaga meta mo ni sani non kilana kalo oy na tani ne kami sing binani ko politiko meta na na roro tatala na kalo na kay tumo ni voltam meta unre non dorara mo sini dila amen sini dila sini wanga tuno ko me kaunre no dorarang na kami singo binani ko praise the Lord amen mereka no to wala bila akau go na pagaro takin na tumong do sa timelo mana tare na yalo go chunti ko tin ko ba na yalo go sa do pagaro tikyo na ko to minung ka kana silbi kindo ke wa ka wa hiyo tiko na kami ko no fina kata na tos fina kata na bo bisa fina kata na fina kata kami singo binani ko re no me ka be tu waro na kalo me suli na kami singo binani ko pelete na kai tu ni volta doka kuni lenga lo malenga amen doka kuni lo malenga kipto na gel sipili lai tu no ko sabi na kata na tamondo mesule bikimdo lo matinto o tu ne tu ne singa pelete don banta o tu ne tu ko kire no na yango so ko grede sanga mesule preslo anto no vital no bina kana va punatal mele lenga tal ne lo pelete sitsuli chubia yo vital no tanti ko dona kia ko sanga tal kire esa so sa tu na kami singa na ko era o na rawata kisole ni ko iba hiyo kana kami singa binang kita rawi no wa kalau mate kenda na kami singa binang ko ni ko na matse do ni kenda na share na kami singa binang ko haleluya waro meta na zava na kami singa binang ni ko kimo kai watarana kalau muti ko tali kena do na mo wa ko tena tala watana kalau na kami singa binang ko amen na ka ko na ya me ka ko na ira meka kunyo brother Joe neka biniko meka lo me dolava neka nisimo binaka indinda amen praise the Lord kana me na tu de ko batike ni vi re na re ri binaka ni no ena kena tara ni ko neka biniko ni vi kena na share hallelujah waro me na lava neka nisimo binaka ko bakila sarut kenda ya me wakanda ligi ni kalau satu stiko praise the Lord amen ano tikian na may tiko na kami ko never kama na romo amen tiko na kami singo na kidila praise the Lord hallelujah nong mula yang kami nakin kita kalau tidak pada kamu besar this
itu nak kalau bukan dengan bulu sakina. Lalu muni korban takilan nak itu boleh takilan along ni teman dan alongan teman satu rumah. Boleh takilan along ni kalau alongan kalau. Iba benar itu kenal ni kalau kalau takilikin nak itu muka buni kantu. Waktu ditekin mula. Namo ni singa ko. Nawala na ko ni ko. Uli mo na deder kapapay tapokin. Uli mo na dito kinumati ni kamera ni sanga. Ironis. Nabi baru teknikalo na uli ba sa talentong ni. Tumamito lang ako din. Santi na ko ni si Ruada. Of those who diligently seek. Nawala na ko ni singa ni ko. Kami tali di ba na loto. Kaya isuka kaya kami tuwin na doon ako noy pimato ni kinento na talo. Kinuitin na loy kami kilani ang anong mamitig ni kin. Aro te may tuko na upita may tarangay kito na ba aleba aja. Ano may iti ko maloy kimami nakalaw kimami reda niya ang makalimsar. May nakyan na kimami tunga kino kimami bakata kimami tutudo. May na kalaw kinan naman bula nung iti ko na lumanibalagot. Ang dola ito ko lumalagi sandi na. Tuko siya pagpiko na mata-mata ni Correlo Malang. Dali itu mungkin kami kamu dengan kami mai mungkin itu kami kelana kami kami. Kaya ko kataw tigina TV itu bisa Solomon itu kono ko bisa Solomon ego Solomon na lumego. Ego mo kelana kalau itu mah. Karena ko na lo hindi kena long ay malo tangan ego mga sangray ko. O na kuni ko. Gondo na kena kami kuni bikin mam nakalong. Hindi na kita katuno siya do mga sangray jawa ni si Kunerao. Maksudnya ko ni siya bola ketika. Na wale mo na kalau na kau ni singa binakin kita bir na lotu bir na giria bir na langat bir na rabibuki. At ko niya loy romo na klo ba bote niya ni mito ba tayo dito na ka. Hindi na kita ni mo sa ni bibu kinakate na bir binakin kita ire rolo na klo. Baro mi kami mga suka niya kau ni singa binakin ko bang bota nagkikini bonongo na klo na gel na sosongo. Atu tinakaw ni sa baruta yun dinandalaw tiko na kanamata merela pero kilan niya siyang ita ko lang ay kenaloto at tiko'y kena-kalo na kabinisi ka pinakidita o ko na bi baruta ko na bi suta yung kilan ito sa nabananano yun ko na lang balasikin nabananano meron kilan nakalo ko iti ko tinike na kabinisi ka pinakidita binawala mo nakalo na kabiniko baro may kami minabagasuka bagas ko ikimay batanok ni baga demon tinga tawi ikimay binidur buko ang matati ko na bola lang lesi mataso makatalaki na no sorry suba birnati ko suba mausibo irnati ko na deli sosongo na klo ikimay binimay batati ko na biba kalungaten may bigyan ni iray rabang tundali ko tumay na rati matububan non hindi ba na klo kung butan niya may batati ko na biba rutan ni klo na kami singa binakay dita. Wala sito ko na ba binaka na deder na to kay minong nitin nga. Siso ni mami kalaw din na dodonga. Sikuti ko dikata na songko ni na kami singa binaki kuha. Bakluwat ati ko na. Bakluwat ati ko ni mga doon ko na kalaw ka ko ni. Amen. Na kami singa binaki kuha. Lulu livi ko iti kasamo. Boso ba kalumati kuha.